Yn dilyn y rhaglen a diwrnod llawn iawn o weithgareddau a gwersi, cyfle i'n dysgwyr brwd i ymlacio o gwmpas y tân, ac mae'n amlwg ei bod nhw mewn hwyliau da. Neu wedi meddwi. Iechyd da! To Lembit a Mel. Yn amseilio. Da, amseilio. Dwi'n wedi dysgu abseilio. Wel ie, ti'n edrych yn fel ti'n joio. OK. Dwi'n wedi llawer ond arall. Wow! Tricks! Dwi'n siarad Cymraeg. Ddim edrych i lawr. Dwi'n byw. In byw. That's the most important thing. Ardderchog fel ni. Bues i tipyn bach o nerfus achos mae golau and I felt it was getting dark and indeed it was getting dark. Ardderchog fel ni, ardderchog! Da iawn. The abseil was actually a competition and we got a prize for the best abseilio. I ti. See you ladies. Nôl â ni'r pysgodyn wibbledy-wobbledy eto, cyn i Colin fentro'i tharo hi. Nid ein gofyn pawydd moethus. No? No. Come on! Na, Colin. Na. Yeah! Go on, so. Very good. Very good, wir. Ta beth, mae Helen yn amlwg yn mwynhau. In the middle of Wales, learning the language I love. A chwarae teg iddi, ac iddyn nhw i gyd. A dim ond amser am un gair cloi gan bob un cyn troi tua'r gwely. Dwi'n hoffi gwelio abseilio. Pen pol nice, Melanie. Pen ôl, Colin. Pen ôl. Diolch, Colin. Nos da, pawb. Dwi wedi blino nawr. Rhywle draw dros yr enfys a dar ffri. Dwi'n hoffi coffi and Colin. Big time. Big crush. The train, Seeger sign, a platform pimp. Mae dydd yn mor dda fi'n joio unrhyw beth a fi'n lico pawb. Heddiw mae wedi Cymraeg enlil. Noson hyfryd. Cheers. Nos da! Nos da!